Үөһээ Бүлүү улууһугар аҕам саастаахтар декадаларын арыйар үөрүүлээх тэрээһин 100 сааһын туолбут Варвара Саввична Огочуноваҕа Үйэ саас диэн ытык бэлиэни туттарыыттан саҕаланна. Сиһилии Татьяна Потапова. Үөрүүлээх тэрээһин Варвара Саввичнаҕа Саха Республикатын Ил Дарханын анал Үйэ саас диэн ытыктабыл бэлиэни туттарыыттан саҕаламмыта, аҕам саастаах дьоҥҥо уһун үөрэнэргэ тардыһарга холобур, дьулуур сиэринэн буолла. 1914 сыллаахха суруллубутунан кулун тутар иккис, үһүс күнүгэр күн сирин көрбүт Варвара Саввична ыал улахан оҕото буолан, аҕатын үөрүйэҕинэн алта сааһыттан хотууру тутан, мас тиэйэн, куйуурдаан, дьонун аһатан, үлэҕэ эриллэн улааппыта. Үлэни өрө туппут эдэр кыыс үлэтэ сопхуоска куруук хайҕанара, сүөһүтэ ньирэйэ ырганнаабатаҕа, кини отчуттарга диэн бүрүйэр суората куруук былдьаһыктаах буолара. Ол да иһин буолуо Варвара Саввична үлэ ударнига, Ыстахаанабыс диэн ол саҕанааҕы үрдүк наҕараадаларынан бэлиэтэммитэ. 100 сааһын туолбут сүдү киһи оччотооҕу ыар олох, сэрии кэмнэрин өйүгэр тутан, күн бэҕэһээҥҥи курдук саныы, сэһэргии, кэпсии олороро көрүөххэ көрө көстүү. Дьон сэриигэ баттар оҕо охсуутугар сылдьан үрдүгэр хоноһутан аскын мунньааччылар аҕалан аһаталлар. Ол үүппүтэ уораппытын. Икки төгүл ол бириэмийэ ылбыппыт атааллара маананы кытта. От охсон аҕыс уонну уотайы толорон. Кырдьаҕастардыын бары мунньустан оҕолуун улаханныын тиэрэ хаба түһэн оттообут сир. Урут от дьоммут баар эрдэҕинэ эриигэ барбыт дьоннор оттообут отторун толору оттоон иитэр сүөһүбүтүн толору ииппиппит уопсай үһү. Сылгылыын ынахтыын. Варвара Саввична билигин оҕолуу Киэсик диэн таптаан ааттыыр 72 саастаах кыра быраатынаахха Иннокентий Саввич кийиитигэр Светлана Степановналаахха баар. Кийиитим сылаас сыһыаныгар угуттанан уһун үйэлэннэҕим диэн Варвара Саввична истиҥ махталын тиэрдэр. Барыта бары давление тэҥинэ суох, чэйдик аһыыр, аһаргын испэт, табах таппат, инньэ гына үйэтэ уһуур балаһа. Отуонна ити хаҥатын иҥиэтин иһиттигит дии чуолкай үчүгэй баҕайы барытын бары кэпсээн инньэ былыргыттан ыла туохта барытын олох өйдүүр. Өссө биһи һээкэйбитин иһин онно-манна уурайа иһэн бараммыт быраатын кытта ханна уурдубут этэй диэн буолар. Киниттэн ыйытабыт чопчуйан биэрэр. Оҕо эрдэҕиттэн үлэни доҕор оҥостубут Варвара Саввична хотонугар сэттэ сааһын ааһыар дылы сылдьыбыт. Билигин да аарыма кырдьаҕас үлэтэ суох тэһийэн олорбот. Ол курдук сайын устата күһүн хойукка дылы сиэрпэннэн тэлгэһэтин отун быспыт. Хаа түһүөр да быһаабын. Хоруйа халгы сиэри сылдьабын ол. Ким да миигин үлэлээ дии хоруйбат. Таһырдьа сырыттахпына тугум Агдам иһэ сэҥиири сүгэ, от сыта сүгэ, мээнэ мантан көстүбэтэ буолуо. Дьоһуннаах быһыы буолуо үйэ саас уһаан. Махталаман баһыыбалыыбын уонна эһиги үтүбүттүүн дьоллоохтук олоруҥ, үчүгэйдик уһун үйэлэниҥ. Мин курдук. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.